E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa kha ya i khonbo wa soh rkhai 24 kynta, namo i khonbo wa em ya i permanent smile. Kammon itæ, ym sniaw ye u ngait nde, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa phylla iwa da jia ha ri Australia, heiwa da em iwi i khonbo da kha khylla ya i heiwa wot ki doctor leh da khyrngiat ki. Tangwa ym em u phær i ya katæ ka khonbo kawa da tip kam ka Ayla Summer Mucha, katwa em ko ya i khmat soh rkhai wa yoosuk bha hei wow pynkmen ya ki bru. Ka Ayla da kha ya kawa i jait kjut wa khylla wa tip kam ka bilateral microstomia, ka kjut kawa rap khylla bha, ha kawa waroh arliang i ktien yong ka ym em u yabi bha i chirup, heipor wa em ko hapoh kpoh. Ka Ayla da man ko kam ka TikTok sensation hajrong itæ wa jia ya ka, neibhah ka pyrthai waroh kawi ym kot ki wow pait, wei ym ye ki u dam u maya ya itæ i khmat wa soh rkhai yong ka. Ka bei yong ka toh ka Christina Verchere kawa 21 snem i rta, katwa u pa yong ka wan toh u Blaise Mucha uwa 20 snem i rta, da yoh ki ya ka khubor na ki doctor ha Australia, kiwa da ong wa ka Ayla da yoh ko ya katæ ka jait kjut wa khylla heipor wa em ko hapoh kpoh, iwa da pynkhyrngiat leh ya ki. Katkam wa ong da ka New York Post, haduh ynne ka sngi da em du 14 ngut donhi kiwa yoh ya katæ ka jait kjut wa khylla. Katæ ka kjut toh kawa khylla bha, heiwa wot ki doctor ha katæ ka hospital wa kha ya ka Ayla leh, da kheiñ ki ka kam ka case wa nyngkong, namo kam ka khonbo wa yoh nyngkong ya katæ ka jait kjut hapoh pyrthai. Neiliang ka bei yong katæ ka khynnah da ong ko cha ka New York Post, wa ini i jia da pynteiñ chooh chooh i ya ki katwa da chimpor i ya ki doctor da ki kynta wow e jubab ya ki. Chirup wa ini da poi boon ki jingeh, katwa katæ ka hospital leh em jingtip ko du khajiak hi chaphang katæ ka jait kjut, kamtæ ym ye bha ko u yarap ya ki. Neiliang ka bei yong ka da ong ko kamni, waroh iwa ye o u mutdur kam ka manbei wa heiwon bakla o, lane yi leh bakla o, hawa sniaw o wa heipor wa pun o ya ka leh da syndong bha o, tangwa kattæ leh dang jia ya ka khon o kamni. Heiwa neiliang ki doctors wan da ong kiwa ymtoh i jingbakla yong ka kam ka manbei. Iwa sniawsuk toh ka Ayla em ko hei chait i khiah, wei i khmat soh rkhai yong ka da pynman i ya ka kam ka TikTok star, namo ka khlur yong ka TikTok. Wot lada ka bei u pa yong ka da ya boon kam ki hei yatoh wa kammon u leh hajrong itæ wa jia ya ka khon ki, tangwa ka Ayla wan da jop ko ya i mynsiem yong kiwa boon, chirup wa itæ i khmat soh rkhai wa yoosuk yong ka. Ha wa kut, ka bei yong ka Ayla da ong ko wa kmen o wa ym em u delete i ya i video wa da dep post i ha Instagram, katwa da dep yaklam o wa katto katni ngut ki manbei wa chem ya kam ini i jait jia. Wei ym sangeh i wow share ya ki experience wa ki favorite memories yong i, katwa sniaw khaiñ i ha mynsiem yong i. Wei ymtoh du itæ da ong chooh chooh ko leh keep smiling Ayla. Haduh katwon sniaw phylla wei sniaw warai ya katæ ka khynnah wei kamjooh leh ya ka bei u pa yong ka. Iwa u Blai Kynrad wow emlang wa ka, yow yoh ko dei chait dei khiah. Tæ du kini donhi, khublei chiboon, yachem wan i ha ki khubor wa daw wan.